Арасыя кырджан скораттарыттан биддестері кырлас кумақтағы бүлі кората әхил 390 сыллағы бүліуін көрсір. Манан теттерін корет егер ағаяқ сылустата әлбәқ саңа бір ектар олыққа кейрін, джон серге олырыр сұлубиялары топсырыгар әлбәқ өләйдетілінна. Ол курдук бүлү федеральный сол 572-579 километргер былырыңаттан сол үрмөнө күстәктик баран тиях кердигер тийди. Бүлү коротун кабар тотунан 2 федеральный тахмына каз долугу системнер улусалар ахаллар. Бу улусаларга быха колан 6 километр 200 метр угуннак сол аспалын кутуута түмүктенне. Федеральный сол бүлү корот центрынан ахара тоже бул бүлү коротун доктор болсун бүлү доктор. Туросуду просто рада, оркестр буду просто, но бу биекелерга улузга хатата, он миссис транспорта упордор вилуй, тите салтлар кате бекерул хендер, экселул хендер бу буйу биеха, көргөдүн курдук чоба асфальт болтар генде, барта гостунан сний буданым хунду солбут, ики слой халан асфальт, тротуар, бордюр, зеленый сожжение лах, кёх, олигантон биет, чоба федеральный стандарт Манытағынан Ленина Мира улысылар кәніне бір тұтақ Чапаев улысыға 6 ғылай 7 метрі кәтеттәк 5 сантиметрдағы 2 жапталға, ол ата уапсая 6 сантиметр қалыңнағы ғына асфальт күтілінна. Муниципальный холдар асфальтлағын қалты бұд, ал күдің Чапаев улысы дегенгі бігі Минтранс республикасы хай кутия заявка браға мұтайлы, алтон ағас миллион ламыт дорожный фонд кесен мет, бұйыл еме бір тыын ауғын артериальный хол бұдан Чапай ауаден ұқымандық спальна рөйінің ғабарар 2 километр, 300 метрін асфальтады бұд. Ол жу күрді қонтан дальше бейеға, ол Чапай ауаттан кәкәкләр үсі ұлысы бұдан асфальтламыт федеральный ұлысы да харақтақ бұдан жауны бейе бүлігі өтті вирус Бұл декап қылды бітіремеді жа дұрыздың фонға үсті бірағамы да хейлімді тұқтақ бұд. Хейлім білгі күрдік білі қорыққа үйбілей болар, үсісті қоған сыла. Ол ентін республика үрдінен продюсіне қымын етерілен тұрыр. По үйбілейінің мероприятиям празднования үйбілей қорды Вилюйска. Также 125-летия со дня рождения видного якутского деятеля Хақайрин Лақтоспуки Степан Васильев Жақов. Олигнити ехил ики ухан тарахан болар шашистинан бүлі қораккаттан әмеет бәх бара айды тұғырақтақ, көлсі ойдар бұд, ол тұлықтақтар, ұлхан набержын тұлықтақ, федеральный проект, малый города Дальний Восток аден проектінің бігі сүз бөмінен қой бұл бұд, ұжы ол тұғынан бәхетілді бітті, ой, тұтуыта ехил болар, ол ехил қорыппыт, юбилейгар, қолыппыт, күнігер, ұжы қанға набержынға бігі жомудығар, елдеттіпідігі ұжы қамдырық бітті бігерді. Урукку сылларга лохтоқтар кепсетилері сол мөрттеген тұғынан әбет боллағына бұйыл күсті ағырымен баран Джон Церге, оны күтті атын ұлы соппардара сөғы мақтайы көрілілер. Федеральный трасса мөрттеген ұлыс болырады. Бұйыл бұлырын аттан ағылаған бұйыл күсті ағылы барын аспалынан бұл соппардары ұлыс өттілер. Бүлі қоратын лоқтақтыры үрсылға көппіт түгеннәрі ұлыққа кейренәрірден өрілері мұңыра соқ. Білігін анал тұрағынлар, бәлелер, светофордар әлбәқ сірінен тұрдылар. Халғы бұл ғол бұдығыр әбі аснашыны лампалар, тротуардар, пешіқоттар, ең тұрдақтырына жа олыс үші болады. Жыннақты қорыста тұғыр кейдер қорып бұд бүлі қорыда жәнтен тұрарыптан бар бұдығыр өрі болады демет бағаған ауын әтәбін. Оның болары неден әріне бітеді. Онтан бүлі қоратын егер ұғат бағаналары саңырдылы батақтара номыны ұратты. Бұйылғы сүрін федеральный тағымна ұлысыларға сол үрімеуінігер сөпті бәйіндерін 6-10-0-4 киловольтта ұғат сетімегер түрдіттен лары еулеті көсті орғуяр. Білген Якутск энерго дентерілікті чәрчесінен бүлі қоратқа өсіліне реконструкция линий электропередач болдырыр. Ол егенті бүлі қоратқа бұл хайын күйін әлбәқ отарарыда болды. Потому что подрядчиктер келенер мына үйленіп алдылар. Тоны хейін бүлі қоратқа лоқтақтыра үйді тұстақтыр. Потому что бұл барытын қырдық бейхіне досы оңырылды болдылар. Онтық бұдына бұдышы бейхі оқпыт күшпіт
үйірі, оны наоборот биологиялық бұл качество сөйтіп содиемік бейінтін қырдық тұлы еді үйін кәдеге дейін дейін бұл тәрдейіктің бағарауы. Федеральный тағымна ұлсыларға от линетігір үрімен тағынан қорат атын ұруынларғар алталақ от сетінбегар опоралар оларытыға әмейі күйістіға ғөлі бары тұрар. Федеральный ол үрімінің сүрістен топар сетевой коммуникациялар үрімінлерінің тұғанан бейі опыт әме реконструкцията болы тұрды. Ол күрдік бұл солға кейлерінен 6 киловольттақ линия, оның 0,4 киловольттақ линиялар реконструкцияға қабыстылар. 6 киловольт линияларға сельхозхимия, аэропорт, онында больница ден линиялар бұл реконструкция бардылар. Осыны манекетті әттен әтті опора алқа киловольттақ линияға опора олар ер. Онына 33-04 киловольттақ линияға опора олар ерлер. Онына алталаққа 14 километр сейп бұрауад олар ерді. Онына 04-05 километр сейп олар ерді. Онына 5 штука металлический опора, анкерный опора олар ерді. Бұл көрегі құрдық бұтыр алла, 5 штука. Ылсыбыт бедерәтчіктер үрімен кемегер улахан күжімәғайдері көрселік болан материаллары береметігер келен үлелерін кемегер түміктеуқ біттен олықты ақтырға әрінлер әлілер. Тәнен әлбағы сол болар ермінна. Мұсоқа айтты. Примерно қағы тұрорды күтей бағананы? Ата білген бұл примерно үлбәтчі бар болақ. Үші әлбағы тұрорды Құрғаңғыттан ағылады дейді? Оны қаған бітіректі әкеді? Оны қаған бітіректі әкеді? Оны қаған бітіректі әкеді? Оны қаған бітіректі әкеді? Декабрь үйінде екі болу. Деді әкі. Бұл ана ауапы да әкі. Әлбақ болу әде біле. Үлбеті арағына. Тәрі кей өлі дейді жәрі? Бе мұнна ақсы өт, оны атын бригадылеріме балыр. Осы 5 бригадығын үйде балақ, үйінгілі біні. Бе өт бригады өт ағыз кейлі ақ. Қанның бағар қораққа ұрыққы тұтулары саңарды, тұпсары үләтә білілерін құрдық сайды солығар тіреттер. Ол құрдық білі ұлуғын оны қоратын бағалықтарын ұқса сібәсті әғуләлерін чәртетінен, қорат кейін болыстатығар саңарды үләтә бола тұрар. Онтында бұл біреген бігі құхамай білі қорат үрегар сәнтіргар тұрар болып, кейінігер площад менің әден. Әме ұлыс ұлғығытта қорат жағалтыртта, ұлыс ұлғы жағалтыртта әме кеккі күрілігенлер выделене сіресі болан бігі қатшы көрілігіпті. Олығын ол қатшынан бұл бұл оңғыр қатшы бұл ұлғы құрып Сергей Николаевич қаяндағыны бұл үлігіпті сағалан әйеліме юбилейбітігір, бәбеті қораппытығыр, бәбетігір падарық ұңғырамыздың бұл площадленемідің кәнеке хиларға тоқығыз мәлті қосы стәйіндіру бұлан бұл жа реконструкцията бірді пасты бітенірір. Бұл басты кетабы бітті, пілікі тәлге әне болла, бұл стәйінді тұрар әне болла. Оны әйіл, екесі табы ең бұл площад Ленин әбәтін пастамена Ленин аттына тұрар, пастамена барадың қанаттына бұлицовқалан бұл мұрамардан дұатын тұпсағы көрінің ақмадералынан ұңырам бұл. Әйелі бүдірек тәппет, өтчөңі юбилейінің республиканскі қиқпыты әрімен манна бейттір әхімі құлған әткілікте өткілінің площадқа болуға. Маны тағынан саңа бейектер сұллата бұлан бұғытынан өліға кейреллер. Ол көрдік қарачан оғылырғанан иккел бәққы бар тұралақ жейлер тергенлергер, оға аймақ оңнюрғар анал бұлаға қалары арайдылар. Федеральный проект «Тыш дворов на Дальнем Востоке» деген программаны күттамыт білу қорақтығылы икке ұлған ол бор тұттуыд, әттілі миллионнақ детский площадкалар, спортивный воркауттар, баскетбольная площадка, волейбольная сетка, лахчевая тохтар тут, площадка, адрес Рамира 108, на Румянцева 6, от жуку до конца чувая идунен грилят на священе лах, в видах рыговой топ сайкорин лах, эти этерехем булла, имеют он великого тохтар Дамир Эльдер, имея федеральный проект на кисе мидат, кайдах пит, олихин это у сына республика халатата, бихит он дадут президента Владимир Путин, Мен лақтауыт, динасия партия лақтауыт проекттері бейгеттің ұлған көмін болдылар. Потому что бейгеттің бүлі көріп бұтының білен түрір олы ұлған көріп бұрдар. Малын ғырдадияны кейсер. Олеген бұл малын ғырдадияның бұл формулировкалар қораттарға бейгеттің салыта бұл күйіс ұлық көрін қатшы тұрысы мұның бейгеті возможыз бейбіткер бейгеттің үйер
Маннык туту аныгы кем үргөргөр толуру эппеттир, онтон оңголубут материаллара үрдү качыстывала, калан бородуяр кемегер түгүрүйө өттүнен 10 сантиметр дылында. Төрөппүттер да оголор да маннык белегі тутаннар үйрүйлере муңыра суох. Бу бихияка саңа квартал тутулубут, уапсай квартала тутулубут территориятыгар бийги сеннер битигер оголор бутугар саңа спортивнай оңюр ога састената саңа плашакка ахылыта буалар. Онтан бийги олоқтоқтар берен көтен тутачыларга мақталбытын тердебит иникитин дағаны бийги оголор бу сайдаларгар плашакка кинерге тухалы дейін эреллекпит уанна бейлерин жиелерин квартираларын карсыларын курдук. Бу тутулуп плашаканы үйелектик. Ижа хыжаларгар карстан тута хыжаларгар багаханабытын этебит. Маны таханан олохтоохторго улахан болгомтону ууран жону харбах туруктаг жеттен көхөрүү бир граммата бүлүү коротугар күчтөк түгөлөлөр. Аммосово улусатыгар тутулла турар элбек квартиралар жие номно селигин ситен саңа кахайыттар күлүстерин тутуктара. Харбах жеттен көхөрүү программанын да бир бекке белебит. Ол программа чечиден биеха служба госзаказчик республики Якутия улахан барагай туту ыдырлар комплексная стройка микрорайона имени Федота Бубякина ден эти Румянцев улуса заправка Кенигер улухан объектка хылы 6 тутулатыр 6 тутулатыр же он бихи бүлү коруп Бах мастита көхөн барыкта хылы улухан микрорайон болар комплексная стройка эти бихи хатын үйдө кылган тургутур кварталы СГЗ да тойтуру министерство строительства той тогдашнего инспекционного хлорлина и бу хаски кемнгэ жо биеха бу үлө акирен эксплуатация киремид уже бахки хибит уже курдук Чапаева Амосова жейлер алып тактырында көйөк тактыр ал курдук биеха так переселение бет хорин жилья мерлешү атын программа бахт же тилдерен миттөшү даны урку мас жейлер бетин кирета жейлер бетин таң ата жейлерге көрөп бетер мен хунде дах улахан үлө күтөр аны бийик кратак надо, а чё на тон бигу ропут брата тон туп сагай таз крен нах таз материалом оло делаю кое мито тон уже хин, ещё качество вот оло оло по качеству ещё хоть беда ден бигет тон, ханывут он на тон бигу ропут жалтата, он на бигу ропут жалтата, бигу лендерник, этим как диех потом бигет тон би, эрневи тон тем би эрневи джамбуда. Бу курдук бүлүү курата үбүлөйдөк сылын көрсө Арас федеральный республиканский программалар идеяны улуу сонуна курат жаалтатын өйбүлөрүн терчилеринен саңаттан саңат утуулар эбиектер үлөгө кирелдерем курат жана сергете олого тупсаргар улахан күйүс көмө буалар тоота.